Terveh teile, hyväd kaččojad! Vuorus on uudislähetys karjalan da suomen kielel. Teijänke olen minä, toimittaj Šestak Anastasija. Alossanna lyhyesti piäaihielois. Tänävuon Karjalas tartuttih suureh dorogurimontah. Taksä piäiviä kohendettih vai piäle 100 kilometrii tielöi. Viijes etnokultuurileiri jatkau omma ruoduo. Egläisih yhtenöizih školaniekoi vastattih Kindahan kyläs. Agriculture klubas jo viietty vuottu ruodau suomen kielen paginklubu nimel Suomi Talk. Tänävuon "Turvallized da hyvä luoduzed dorogad" nimizen kanzallizen projektan hantuzis Karjalan tazavallas kohendettih piäle 100 kilometrii dorogua. Kaikkeidah Karjalas on piäle 6000 kilometrii tielöi. Yhtälläh kaikki kohendua ei sua. Tänävuon kohendettih dorogad Karjalan linnois da kylis: Petroskoel, Kondopohjas, Čalnas da i toizis. Tulijan vuon huovatah kohendua vie piäle 100 kilometrii. Muga tahtotah kohendua dorogu Suojarveh da Hirvakseh, pannah kundoh tied Nuožarves Dessoilah, Anukses yllözeh da Anukses Pitkäh randah. Karjalan pohjazes tied ollah pahembas kunnos, ajellah niilöi myö varaittau, ga kohendua dorogoi sie on äijä jygijembi. Kohendamizeh pidäy enämbi jengua, sennägu sinne pidäy vediä materialua, čuruu da šebenii. Vuodessah 2024 huovatah kohendua 66 kilometrii dorogua Kalevalah. Sidäpaiči erähäd tazavallan dorogad annetah federuallizeh omažuoh. Muga siästetah vähäine jengua tazavallan tielöin kohendamizeh. Virguniekoin sanoin mugah sid sou kohendua enämbi dorogua, kuduad ollah tazavallan omažuos. Yhtälläh ruodu on jygei, da i luodie pidäy äijy. Kaikkeidah "Turvallized da hyvä luoduzed dorogad" projektan hantuzis tahtotah kohendua piäle 1000 kilometrii tielöi. Priažan piirin Kindahan kylä otti vastah etnokultuurileirin opastujii. Tänävuon leirii vahnembile školaniekoile pietah jo viietty kerdua. Sih yhty nuordu Petroskoel, Karjalan eri piirilöis sego Leningradan aluehel päi. Midä uuttu hyö tiiustetih Kindahas, sanelou meiän toimittaj Olga Kuzmina. Terveh teile, kuldaine lapsed! Tervetulou meijän Kinnaskylä! Ennevahnalizes karjalazes kyläs gostii vastatah karjalakse. Moned leiriläzed Kindahah tuldih enzimäzen kerran. Nuored mielihyväl tuttavuttih kylän historiah da kuunneltih zuakkunua Kindahan mužikois. Leirin tavoittehennogii on tuttavuttua nuorii rahvahan perindölöih. Minä olen täs leiris toistu vuottu. Minä pidän leiristä siksi, mis minä voin opastua äi uuttu omal kielel. Minus se on tärgei opastua oma kiel. Viijendeh etnokultuurileirih yhtyi 30 vahnembien kluassoin opastujua Petroskoel, Karjalan eri piirilöis sego Leningradan aluehel päi. Kanzalliskielih opastumizen ližäkse nuorele oli varustettu bohattu kultuuriprogrammugi. Tämä on ensimmäinen vuosi, konzu minä tulin leirih. Te minä tuttavuin uuzih ristikanzoih. Myö pagizemmo karjalakse joga päivä. Kylän klubas leiriläzile saneltih Karjalan muzikkukultuuras. Školaniekad nähtih da kuultih, kui soitetah eri muzikkusoittimil: erilazil torviloil, pillilöil, kandelehel da jouhikol. Ken tahtoi, voi oppie soittua iče. Нами разработан уникальный маршрут. Myö azuimmo programman nimel Kindahan valdivo. Yhtes gostienke piemmö iluo, kižuammo, soitammo da pajatammo. Kindahas rahvas huogavutah linnan hälös da ihailah čomua luondua. Keskikyljä on Kindahan mustomerkki. Sanotah, gu se todevuttau rahvahan toivomuksii. Uskommo, gu leiriläziengi toivomuksed mennäh todeh. Olga Kuzmina, Roman Savič, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Kindahan kylä, Priažan piiri. Moskovas ruodai istoriaperindön kaččemisen fondu kerjäy jengua Sonkan taloin levonrestauroičusprojektan luodimizeh. Tämä kodi on Kurkijoven kyläs, se on ainavuo kuulužan suomalazen arhitehturan Lars Sonkan mustomerkki kogo Venäl. Kerätä pidäy 228 011 rublyö. Nämä jengat pietäy levon tarkastukseh da restavroičusproektah. Nygöi kattokirppiččilevy on ylen pahas kunnos da voibi kuoduo. Levy on aiga jygei, se painau vähelleh 2 tonnuo, ku yksi kattokirppiččy painau 2 kiluo. Sonkan kodi on nostettu vuvvenu 1914 kanzallisromanttizeh stiilih. Sen ominažuuksie ollah paikallizien luonnonmaterjualoin käyttö da koin sulavuttamine ympäristöh. Enzimäizennö koin ižändännö oli Kurkijoven muotalovuskorgeiškolan huolenpidäj Karl Sonk, arhitektoru Lars Sonkan savoitar. Hä eli täs perehinneh 5 vuottu. Jälles kois eli agronomu Sipilä. Suomen voinan aiguo tie ruodoi gospitali. Neuvostoaiguo kodih sijoitettei lapsien päivykodi, sit Kurkijoven sovhozan vuoziaijalizien ruodajien yhtezeländökodi. Konzu vuvvenu 1991 se nosti hallokse nygöine emändö Lidia Ivanova. Kodi oli ylen pahas kunnos, ikkunat perretty, lattiat da lait otettu iere, očas suuri kuodopaikku. Uuzi emändö rubei kohendamah kodii da pani sen aiga hyväh kundoh. Nygöi händö auttau Nikita Bunukku. Vuvves 2000 Sonkan kodi kuuluu Karjalan vardoittavien mustomerkkelöin luvetteloh. Täz ruodau ei-valdivollene usadba-kul'tuurulaitos, kuz on hotelli da ozuttelu- da vastavustilat. Min vastaa maksau levon restavroičus, tiijostetah proektan azottuu. Kannattuo Sonkan kodii voibi historiiperindön kaiččemizen fondan internet-sivul. Äijät ristittyizet, ket opastutah vierahah kieleh, varatah paista sih toizienkie. Kui voibi voittuo tämä varavo? Pidäy paista enämbi, eigo piä varata hairahtuksii, sanotah kieliklubois. Meijän kuvausjoukko kävi kaččomah opastundua moizes kieliklubas. Maija, Marina, Emil ja kaksi Annaa istuvat studiossa talvitakkinsa päällä. Heidän intonsa puhumaan suomea on olosuhteita kovempaa. Piditkö sinä Ruotsista? Joo, Ruotsissa on hyvä. Ruotsin ihmiset on hyvä. Ruotsissa ruoka on hyvä. Puhua paljon, puhua pelkäämättä virheitä, puhua mistä vaan. Tätä kaikkea ei riittänyt Emilille peruskoulun suomen kielen tunneilla. Nuori on monta vuotta lukenut suomea, mutta puhuminen ja puheen ymmärtäminen ovat edelleen hänelle vaikeita. Minun mielestäni suomen kieli, se on vaikea, koska minä puhuin, englannin kieli oli hyvä ja suomen kieli se on uusi kieli minun. Joo, ja uusi on vaikea. Emil on tullut keskustelukerhoon viidennen kerran, kun taas Marina on jo kokenut keskustelija. Hän on käynyt kerhossa sen perustamisesta alkaen eli kolmatta vuotta. Me olemme kaikki ystävät ja meillä on oikein hyvä ilma kerhossa. Me kävelimme usein elokuvissa ja teatterissa, ryhmissä. Ja juhlimme juhlia yhdessä. Hyvä. Ja meillä on oikein hyvä opettaja. Kaikki studiolaiset olivat ennenkin käyneet kielikursseilla, mutta niillä oli vain kielioppia, kun taas täällä he huomaavat opettajan panostavan puhumiseen korjaamatta virheitä. Mutta jos me ymmärrämme toinen toista ja jos virheet eivät häiritse ymmärtämisessä, niin se käy. Mutta monet ovat alkaneet puhua Suomessa esimerkiksi matkalla. He itse hoitavat hotelliasioita, kaupoissa puhutaan ja voidaan ostaa mitä halutaan. Eli se auttaa. Suomi Talk -keskustelutunnit pidetään kerran viikossa keskiviikkoisin kello 6 illalla Agriculture Club -tilassa. Opiskelijoita on 4–8 ja kaikki halukkaat ovat tervetulleita. Vaatimuksena on suomen vaikka vähäinen ymmärtäminen ja osaaminen. Evgenia Marjonkina, Konstantin Nikolaenko, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoista. Petroskoil jatkutah Frantsian kinon päivät. Tänäpäi illal da lebopäivinnö ozotetah nelli filmua. Tänäpäi ozotetah filmu nimel Varuoju. Sen kuvattih ohjuajat David da Stefan Foenkinos 2 vuottu tagaperin. Ukozeronnuh kielen da literatuuran opastaj Natali Pešo silminnähten muuttuu huolenpidäjäs muomas akahkse, kudai varuou muih kaikkii. Enzimäi häi varuou muih omuo kaunistu 18-vuodistu tytärdö balettutanssijuo, sit dovariššoi, kollegoi da susiedoi. Filmas näemmö, kui muuttuu naisen taba. J'agis par impulsion et après je regrette. En plus, ta fille, elle est moche. Suovattan suou nähtä Tony Marshall'an druomu nimel Numeru 1. Inženeru Emmanuel Blanchy äijän rodoi da piäzi hyvih tuloksih. Hä on ainavo naine, kudai puuttui Franssien suurimman energiatiekkokompuanian johtokundah. Comment tu peux accepter un truc pareil ? Tu continues. Parce que moi, je sais que tu es fragile. Pyhämpien ozotetah kaksi kinuo. Enzimäine on dokumentufilmu, kudai kerdou permakul'tuuras. Permakul'tuuru on uuzi ilmeve muan talovuos. Sidä voibi kehittiä joga kohtas. Nygöi erähät rahvas vaste opitah toizin ruoduo muol. Permakul'tuuru andau toivuo, gu muol ei loputa kogonah luonnonvarat, kuda mii voibi kazvattuo uvvessah. Vuvvenno 1960 loittu Louis Malin komedii Zazie metros loppou Franssien kinon päivät. 11-vuodine kyläläine Zazie-tyttö ylen äijäl tahtoi nähtä metron, ga eibo puuttunuh sinne Pariižas olles. Zazie tuli Franssien piälinnah kodvaizekse aigua muamahkel. Ga sebo kerraz lähti tietol luo da jätti tyttären Gabriel diedäle kačottavakse. Kinoloi ozotetah Premiere kinoteatras. Ližiä tieduo kaččokkuo sen kodisivuloil. Mondijärvenlahten škola on ainavo Kondopohjan piiris, kuz lapsii opastetah karjalan kieleh. Mielihyväl, go lapset opastutah da paistah, go karjalakse školan ulgopuolel. Sih nähti meijän toimittai Olga Kuzmina pagezi Mondijärvenlahten školan karjalan kielen opastajan Tatjana Jakovlevanke. Tatjana Aleksandrovna, sanolkuo omas ičes, kuspäi työ oletto? Minä olen roinnuhes Priežan piiris, pienes kyläs karjalaizes Jyrgiläs. Sie oli minun pereh, eletti buobat, diedjoit. Istin karjalaine pereh. Perehes minä konzu pienetä jo zavodin, tiezin kielen. Pagezimmo kaikin karjalakse, kois dai školas. A konne työ lähtitto opastumah školan jälles? Petroskoih, tehnikumah, lopin, työttih tänne ruodoh, muga tänne tie jäin ruodamah školas. Jo 34 vuottu ruon opastajan. Minä enzimäi ruovuin elluh, vie karjalan kieldu ei opastettu školas. Sendäh minä ruoin lapsien kois ruovuin, olin zaveduščoinu. Sit myö menimmö elämäh Dvorčih, sie ruovuin, a sit jo tänne puutuin, konzu tie ruvettii kieldy opastamah, karjalan kieldy. Mielyttäygo teidy ruoda školas? Oo, ylen äijäl. Minä suvaičen karjalan kieldy, taboi. Kieltahto pidäy lapsil hot ozuttuo, mi on, mit ollah karjalaizen tavadda, kieli, mittuine čoma on. A kuibo menou opastus urokal? Pagezemmo enämbän, kirjutammo vähämbän, kižuommo, muga ruommo. Täydyygo teile opastusknigua da sanaknigua, opastusmaterialua? Nygöi on meile äijy knigua. Kačokkuo, mi on äijy meile kaikie. Sanaknigua on vähä. Pidäs meile enämbi sanaknigua. Muuttu knigua on, opastusknigua on. Uvvet tänä vuon jo tuudii kuvvendeh kluassah niškoin opastusknigat. Mielihyvälgo lapset käyväh karjalan kielen urokoile? Tullah hyväs mieles. Ongo kedätähto lapsis karjalastu, karjalaizis perehispäi? Ei niken pageze karjalakse perehis. Ni vahnembat, ni lapset. On buobat, diedjoit, ollah karjalaizet, no unohtettih jo oman kielen. Paista ei voi, a lapset sanotah sit hyviä, mustoitetah tottu. Nenga pagezimmo myö, ilibo meijän buobat nenga paistih. Paistahgo lapset karjalakse kustahto vie paitši školua? Da, pajatetah karjalan kiel pajoloi, tanssitah. Sie paistah kul'tuurutalois. Školas, ken goštih tulou, kaikin sanotah terveh teile, pienet dai vahnembat. A jatketahgo hyö opastumistu karjalan kieleh školan jälles, mennähgo opastumah karjalan kieldy ielleh? Hyö ei vie tietä, kunna voibi lähtie, kus opasteta, eli kus tämä kieli vois jatkua. Ičehä tiijätte, kui meil Petroskois, da, opistolos da yliopistos. Yksi meil on vai, da, fakulteettu, kus voibi paista da opastua kieldy. Olisgu suurendua kohtat, kus vois kehittie tädä kieldy da paista kielel da. Sit olis hyvä. Lapset hot nähtäs. I tietäs, što pidäy opastua karjalan kieldy, pidäy tiedie. Minä lähten opastumaa Petroskoih. Sie on, например, kudamas tahto opastuskohtas, što karjalan kieldy pidäy tiedie. Paiči karjalan kieldy, sanelettogo työ lapsile karjalaizien kul'tuuras? Kuibo kieli kul'tuuratta? Se on yksi ruodu, kul'tuuru, kieli. Minä tiijän, gu teile on luotu hyvä muzei, kunne työ keräittö äijän ennevahnalistu vieššii, i käyvähgo lapset täh muzieh? Kuspiä työ keräittö kai nämä vieššet? Lapset tuodi vahnois koispäi, ečitti, kyzytti rahvahiu eläjilöl, što andako, kel midä on, i kannetti tänne Gorniččah, da myö sežotoimmo koispäi omii vehkehii, kudmat vie jiedi meile. Mittuine kielitila nygöi on Mund'järven lahtes? Paistahgo karjalakse, voibigo kuulta karjalan kieldy pihal vai kus tahto vie? Ylen vähä kuuluu. Kul'tuurutalois vie kuuluu, što on Petroskoi hora. A pihal jo et kuule kieldy. Ylen vähä vahnua rahvastu jäi, kudmat vie malteta paista karjalakse. Lapset jo sanoo, että pidäs mennä eläkkehel, aga ei himoita lähtie eläkkehel, kuni on vie tervehys, kuni vie voibi midä tahto andua lapsil, opastua heidy hot vähäizel pagizemaa da lugemaa karjalakse da. Vaigu lapset voijah meile nostaa tuot kieldy. Pasibo pagenas, kaikkei hyviä teile. Kaikkei hyviä, tulguo vie gostih. Pasibo. Pasibo suuri. Petroskoin eläjii da gostijii kučutah vepsälazeh illatčuh. Sen pidäjinny ollah periodika julguamo Nevvond nuorižokeskus da Agriculture klubu. Midä mieldy kinnittäjiä roihes illačun ohjelmas, sanellau periodika julguaman johtai Natalja Sinitskaja. Pienen lyhyen luvendon pidäy Natalja Jermorina, Agriculture kluban emändy, hä sanelou omas vepsäläizes buabas. Omii runoloi vepsäkse da ven'akse rubieu lugemah Oleg Mošnikov, kudai on tundiettu Petroskoi dai muijalgi runoilij. Pajattamah ruvetah Noid vokalijoukko da Alina Karttinen. Nu i kaikis piälimäine pidorodieu se, ku meijän uuzi kielitiatru, vepsäläizien kielitiatru, rubieu ozuttamah omua uuttu ozotteluu. Mielihyväl vuottazimmo teidy kaikkii, tulguo iče, ottakkua keräl omii da kučukkua tuttavii. Tämä meijän illaču rodieu täl nedälil pyhänpiän 3 aigah Agriculture klubas. Nygöi kanzalliskielizii uudizii kogonah voibi kaččuo internetas Karjalan TV:n internet-sivul, YouTube-kanualal sego VK da Facebook sotsiuloverkkolois Viestit Karjala joukkolois. Miel takse kerduo oldih kai uudizet. Vastavummo Ezmässarren 11. päivänny kylmukuudu 9 čuosul huandestu. Hyvii lebopäivii teile, olguo tervehen. Naapurimaamme Suomessa järjestetään Euroopan kolmanneksi suurin filmifestivaali, Tampereen elokuvajuhlat. Festareiden hallituksen jäsen Liina Härkönen vierailee tänä syksynä Petroskoissa. Uudessa Tolkun paikin ohjelmassa keskustelemme Liinan kanssa Tampere Film Festivalista ja lyhyistä elokuvista. Syksyllä muikkuja pyydetään Karjalan eri kolkissa. Karjalaiset pitävät tätä pientä kalaa erityisesti herkullisena ja osaavat valmistaa siitä kaikenlaista syötävää. Uudessa Kotikokki-ohjelmassa vuokkiniemeläinen Maria Filippova valmistaa muikkusalaattia. ФОБ Klubas ja keskuksen ennustuksen mugah tänäpäi 8. päivännu kylmäkuudu Karjalah vuotetah pilvistu siädu, panou lundu, tuulou liidehespäi. Päiväl roihes −6, −1 gruadusissah. Petroskuel vuotetah pilvistu siädu, panou lundu. Päiväl ilmu vaihteluv 4–2 gruadusissah vilou.